Hello everyone, kumríksudung appíngém, siro rokompé, okkom paton katok. Ngolu dingora do, takkem nang, ongom pato. Kangkitoka, hadik kangkan nang take kelise, kampon takke. Toka kigong apir kosin, bole nebulung apu kosin. Toka silo sém ngolu domang, silo ngolu egadinam rala letak katok. Sé egadin sém ngo sompak oke boil lakai silo, katil dutok video sém. Otoka sém jai líkpopé. Otoka supak asi pílík mada, tel pílík mapé ngolu. Ajin sém ajok gorom mo podung, mane buluk tel kém lalen podung ajoko. Kai kabang supak asi ajoko pílíkyé. Otoka sé sompa dé. Supak so asi pílíko gela. Katok asi pílík dubong. Otoka usa mogela sompa dém malíkyé. Otoka sé sompa dém mobin tubong. Hém aji dopé lonmang bottim malíkyé. Otoka sé majok usa mopopé otoka sompa dém líkyé. Otoka supak kupkel kapola, wow, usal dubong. Otoka sé sompa dém malík polai. Otoka sé okkomsin língmada, alo mursi, just tula dok tel dokki, asidém pílík gela, supak sompa dém malík podung. Color sé baru dokane done bidak ekdom tel língma bona, asi pílík gela boil hoye bona. Otoka supak sé man dhoniya, ngoluk Bormang oriye, Bongali oriye émdak, noluk okkom dang, noluk comment nangka. Sém malík gela, ajok usa moye, sé usalai dubong. Malík popé baru supak. Otoka color sé kangkano rung. Adin dém ajoko mane bana mapé ungmoka. Otoka supak sé man dhoniyam líktakbong. Otoka ajoko usa mogela doye bona. Otoka katil lang video sém.